Zbieracz firmy LEMAR montujemy na wysokości najwyższego poziomu wody w zbiorniku. W momencie, kiedy zbiornik jest napełniony całkowicie, woda cofa się z powrotem kruścem przelewowym do studzienki kanalizacyjnej w Państwa posesji. Jeżeli nadmiar wody będzie duży, będziemy mogli go wykorzystać na przykład do podlewania różnych roślin. I oczywiście na okres zimowy trzeba usunąć środek i zamontować nakrętkę do rewizji. Dzięki temu zastosowaniu będą mogli Państwo zaoszczędzić nawet do 80%, a czasami nawet w niektórych przypadkach do 100% wody rocznie.